Syalom, horas di hita sude, huria HKBP, au na margoar Embron Tampubolon, dison naeng manjahahon almanak HKBP ganup ari atau harian di taon 2025. Di bagasan sadari on, i ma di ari Rabu, tanggal 12 Februari 2025. Dison adong ayat naeng sijahaonta, i ma na tarsurat sian kitab Epesus 5 ayat 15 sahat tu ayat 16. Songon on ma pandokna, rap tajahahon ma. Antong, manat ma hamu mamereng manangkasi paraloonmuna, songon angka na marroha, unang ma songon angka na hurang roha. Paraseang hamu ma tingki, ai ari hasusaan do nuaeng. Terjemahan bahasa Indonesia dari Efesus 5 ayat 15 sampai 16. Karena itu, perhatikanlah dengan seksama bagaimana kamu hidup. Janganlah seperti orang bebal, tetapi seperti orang arif. Dan pergunakanlah waktu yang ada, karena hari-hari ini adalah jahat. I ma sahatna, itulah ayat bacaan kita, ayat naeng sijahaonta di bagasan sadari on. Saonari hita sahat tu lagu naeng siendeonta di bagasan sadari on. I ma sian Buku Ende nomor 226 ayat 3. Adong do hasonangan. Ya, taendehon ma. Sai paraseang tingki ale atana i, so tung ho ma on bago di na nidosami. Unang sai ma husari, unang tarlalap ho. Adong do hasonangan, antong sai ro ma ho. I ma sahatna di almanak di bagasan sadari on, almanak HKBP. Sian au, salam sehat ma di hita, salam damai Kristus, Tuhan selalu memberkati kita semuanya.